Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Элькунамы эмчиослэн лыдзы будӥз, удысэ кыстӥсько егитъёс но, юрттӥз «Земский доктор» программа. 11-тӥ классысь пиналъёс асьсэды эскерон вылысь сочинение гожтӥзы. Пиналъёслы луонлык сётэмын вал дасьлыксэс эскерыны. Тол Бабай возьма выжыкылъёсты. Вормисьлы кузьым — выжыкыллэсь песятай дорын куноян. Ижкарысь Короленко нимо театр интыын автовокзал ӝутэмын уз лу. Таӵе вазиськонэн потӥз Элькун тӧро. Со отчы ачиз вуылӥз. Александр Соловьёвлэн верамезъя, та юртэз выльдыны луоно но, кылсярысь, искусствоосъя школалы сётоно. Со сяна чузъяськиз мукет курон но. Карлэн вашкала историен герӟаськем люкетэз выль лэсьтӥськон объектъёс улэ шедьыны кулэ ӧвӧл. Эскероно интыос пӧлын одно ик театрлэн мурӝолэз. Фундаментэз ӟеч, озьы бере юртэз выльдыны луоз, пусйиз Александр Соловьёв. Куштӥськем юртын куинь ар куспын, валамон, липетэз но уродмиз, борддоръёсыз но котмыса уло. Но соин гинэ быдэс юртэз уд сэртты ук, нош инты трос гинэ коллективъёслы кулэ. Кылсярысь, «Айкай» театрлы. Со сяна, татчы искусствоосъя школаез но творчествоя юртэз интыяны луоз. Татын уз лу автовокзал, театрез выльдыны коньдон утчалом, чурыт пусйиз Александр Соловьёв. Озьы ик кенешемын бадӟым историен герӟаськем юртъёс пумысен но. Одӥгез соос пӧлысь Летушевич священниклэн коркаез, мукетыз Пастуховлэн. Нырысетӥезъя кенешемын, со интыяз ик сылоз но озьы ик выльдэмын луоз шуыса. Нош революционерлэсь корказэ Лудорвае выжтозы, со «Рабочая слобода» экспозицие интыяськоз. Матысь дыре ини элькунамы улӥсьёс капчиятэм дунын корка яке квартира басьтыны быгатозы. «Жильё для российской семьи» программая Удмуртиын дунтэм юртъёс пуктӥськыны кутскозы. Отчы 100 квадрат метрозь квартираос но 150 квадрат метрозь коркаос пыро. Таӵе улоннилэн одӥг квадрат метрез 30 сюрс манетлэсь дуно уз сылы. Та программая коркаос ёросъёсын пуктӥськыны кутскозы. Туннэ нуналлы Дэри ёросысь нырысетӥез застройщик шедьтэмын ини. Таӵе юртъёсты басьтыны трос нылпиё семьяослэн, ветеранъёслэн, куашкам калэ вуэм коркаосын улӥсь адямиослэн, секыт висёнэн курадӟись муртъёслэн луонлыксы вань. Шуркынмонлэн пумаз списокъёс кылдытыны кутскозы. Программа 2017-тӥ арозь ужалоз. Удмурт Элькунлэн кайталы но 2016-тӥ, 2017-тӥ аръёслы бюджетэзлэн ӵектосэз бордын уж азьланьтӥське. Ӵуказе 16 час 30 минутозь отчы ӵектон-дэмланъёс кутӥсько. Валлян Кун Кенеш ужкагазэз нырысетӥ лыдӟемен юнматӥз. Кыкетӥ лыдӟемен со эскеремын луоз ни 9-тӥ толсуре. Депутатъёслэн ӵектонъёссы вань, воштон-ватсанъёс луозы. Хотя шуо тани, прозрачнее луиз ни бюджет, да? Со с каждым годом пичиен, пичиен, пичиен усьто сое но. Недостаточно. Асьмеос тани ум адӟиське, цифраос кӧня луоз стройкалы, объектъёслы, ум адӟиське. Дорожный фондлэсь уксёзэ общий адӟиськом 4 миллиард. А кытчы, кытчы, кытчы? Малопургала, со Завьяловая, Шарканэ, ум адӟиське тоже. То есть разбивка кулэ, детальная разбивка кулэ сое. Кайталы коньдэтъёссы бордын ужало муниципал кылдытэтъёс но. Кияса ёросын коньдонъя валтӥсь ужкагазэз 24-тӥ шуркынмонэ эскерыны чаклало. Ёрос бюджетэ табыш тырмыт уг лыкты, соин ик бадӟым оскон элькунлэн юрттэтэзлы. Процентмы собственного финансирования, шуом, будӥське, но всё равно зӧк процент республикаысь витиськом дотациос, субвенциос. Бадӟым процентэз. Вот, милям ӧвӧл сыӵе промышленностьмы но развитой, может быть, и торговля но сокем ӧвӧл, вот, сельское хозяйство турттӥськом быдэстыны. Элькунамы эмчиослэн лыдзы будӥз. Туннэ нуналлы врачъёслэн тырмымтэзы 34 процентысен 17 процентозь васькиз. Егит ӧнерчиосты гуртъёсы кыскыны юрттӥз «Земский доктор» программа. 2012-тӥ арысен кутскыса, со улсын 300-лэсь ятыр егит врачъёс гуртъёсы вуизы. Эгра ёрос эмъяськонниын но туннэ нуналлы 19 егит ӧнерчиос тыршо. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Елена Николаевалэн кабинет азяз ӵукнаысен ик бадӟым черод. Анайёс пичильтыкъёссэс оскыса егит ӧнерчи доры ваё. Врач ужзэ сюлмысь быдэсъя, котькуд пиналэз рос-прос учке. Эмъяськонние Елена Николаева туэ вуиз. Ижкарысь эм академиез йылпумъяса, вордскем гуртаз бертоно кариськиз. Нравится, пока привыкаю. Интернатура, конечно, это не то. Ну, вот здесь уже ответственность, самостоятельность. Ну, пока осваиваюсь. Выль ужын ас интызэс шедьтыны егит ӧнерчиослы кема дыр ӵоже ужась эмчиос юртто. Пётр Корепанов больницаын 30 аръёс пала тырше ини. Синмаське егит ӧнерчиослы. Соос ӝуась синъёсын уж дуре вуо. Но шумпотэ, соосты воштӥсь ӟеч врачъёс будо. Адямиос всё равно годами пересьмо, здоровьезы каллен пошатнуться кариське, и милемдыз туж ик беспокоить каре, кин ке лыктоз-а, уз-а заменить милемдыз. И та введением программаез лыктӥзы молодой специалистъёс, и инфекционистъёс, и хирургъёс, и педиатръёс, и милем туж ик шумпотӥськом. Туэ Эгра ёрос эмъяськонние кык егит врачъёс, педиатр но терапевт лыктӥзы. Али татын 19 егит ӧнерчиос тыршо. Ваньзы «Земский доктор» программа улсын вуэмын. Конечно, кулэ на ещё егит специалистъёсмы. Туж кулэ тани фтизиатр кемалась ӧвӧл, кардиолог, шуиськом, туж калык вите. Тани стоматолог кема дорамы ӧз ветлы ни. Оглом, 2012-тӥ арысен кутскыса, «Земский доктор» программае гуртысь больницаосы 300-лэсь трос егит врачъёс лыктӥзы. Ваньзы ик соос коньдонэн юрттэт басьтӥзы ини. Программалы луыса, гурт эмъяськонниос врачъёсын узырмизы. Али 10 сюрс адямилы 45 но ӝыны врачъёс. Пусйымон, та лыдпус Приволжск федерал округын тужгес бадӟымез. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын 11-тӥ классын дышетскисьёс сочинени гожтӥзы, но со эскерон вылысь гинэ. Пиналъёслы но дышетӥсьёслы луонлык сётэмын таӵе ужрадлы дасьлыксэс эскерыны. Ваньзы сямен ик, сочинение туннэ гожтӥзы Ижкарысь 42-тӥ школаез йылпумъясь егитъёс но. Гожтоно ужъёслэн темаоссы келямын дышетонъя но наукаосъя Россия министерствоысь. Но малы ке вить ӧвӧл, верамын вал, сомында луозы темаос шуыса, куинь гинэ. Сочинение гожтыны 3 час но 55 минут сётэмын, дышетӥсьёс сое пӧртэм пумо критериосъя эскерозы. Валтӥсьёсыз: пуштроссэз усьтэмын мед луоз, малпанзэ чебер кылын усьтыны быгатэмез эскериськоз но шонер гожъяськемзы. Тодады вайытом, зэмос экзамен нунал юнматэмын 3-тӥ толсуре. Пинал зачёт басьтӥз ке, лэземын луоз огъя кун экзамены. Туннэ нылпилы эрикрадъёсъя юрттэт сётон нунал. Солы сӥзьыса Пичи Пурга ёрос администрациын анай-атайтэк кылем пиналъёслэн ужпумъёссыя пӧсь телефон герӟет радъяськиз. Та дыре ёросын 170-лэсь трос нылпиос мумы-бубыоссытэк будо. Соос семьяосы интыямын. 50 палазэ асьсэлэн ик песянайёссы будэто. Сюлмаськытӥсь юанъёсын вазиськисьёс трос вал. 13-14 арес дыръя соослэн оло кыӵе но кусыпъёссы луо. То кошкыны кутско гуртысьтызы, то тамак борды кутскозы, та вина юон. Но тани пересьёс сяна но ай милям, шуисько, ведь тани мурт адями доры но трос улӥсьёсыз. Туэ милям первый сыӵе опытмы вал, одӥг пиналэз ми семьяысь келяно луимы детдоме. Со куке но 6 ар талэсь азьло басьтэмын вал ни детдомысь семьяе. И вот кусыпсы тоже ӧз тупа. Тодон-валан всё-таки кулэ. Тужгес усто но данъяськымон семьяос туннэ люкаськылӥзы Ижевскын. Шоркарын «Удмуртиысь семьяос Россилэн данэз» конкурс ортчиз. Папа супер пчеловод, мёд качает каждый год. Спит и видит он во сне, как набрать бы мёда мне. 5 аресъем нылаш та кылбурез анаеныз ӵош нимысьтыз вожвылъяськонлы гожтӥз. «Удмуртиысь семьяос Россилэн данэз» конкурс быдэс элькунысь семьяосты люказ. Туэ со куинетӥзэ ортчиз ни. 24 командаос пӧлысь одӥг устозэ быръёно вал, но ӧз пӧрмы. Вылӥ дунъет сётӥзы тямысэзлы. Мукетъёсыз пӧртэм номинациосын пусъемын. Удмуртиысь гожъясьёслэн огазеяськонзы нылпи литературалы сӥзем кенешон радъя. 27-тӥ шуркынмонэ Ижкарысь Эшъяськон юртын котырес ӝӧк сьӧрын пумиськон ортчоз. Валтӥсь ужпум — туала удмурт нылпи литературалэн азинскон сюресэз. Асьме писательёс дась-а удмурт литератураез, нылпи литератураез, куд пала, вообще дась-а соос кыӵе ке выль литературалы, нылпи литературалы? Вань-а кыӵе ке материалъёс, мар сярысь малпаськоно, куд пала учконо, кызьы сое гожтоно? Пичи усточиос быгатонлыкъёссэс возьматозы Эгра каргуртын. Отын «Созвездие Малой Медведицы» нимо фестиваль ӵошатскон радъяськоз. Туэ со 16-тӥзэ ортчоз ни. Со ортче садикъёс куспын, пичи пиналъёс куспын. Вот, ортче со вить номинация: вокал ансамбли, вокал солисты, хореография, инструментальный и оригинальный жанр. Оригинальный жанр отчы пыриське клоунада, со юморескаос. Та нуналъёсы Эграын репетициос ортчо, пиналъёс быгатонлыкъёссэс волято. Ӵуказе ини ӵошатсконлэн полуфиналэз радъяськоз. Нош вуоно арняе Эграын тужгес усто кырӟась но эктыны быгатӥсь нылпиез быръёзы. Нош Тол Бабай пиналъёслэсь возьма выжыкылъёссэс. Дыр трос ӧвӧл ни вуись пуксёнозь. Бӧрысь тодмо луозы аспӧртэмлыко вожвылъяськонлэн вормисьёсыз. Соосты ваньзэс ӧтёзы выжыкылысь песятай доры куное. Петуньки школаын ӵаш поттыса ужало. Кин ке Тол Бабайлы пырам ужзэ, выжыкылзэ келяз ни, кин ке дасяське гинэ ай. Выжыкыл мон придуматьтӥ ӟуч кылын. Отын Дед Мороз адӟе кечез. И кечлэн пыдыз вал шуккиськемын, и со сое кутӥз гуртаз. Пуштросэз оло мудрон но ӧвӧл, нош пиналъёслэн верамысьтызы мынь потоно. Уго котькудмы пичи дырысь потэмын, ваньмы ик Тол Бабай вань шуыса оскемын. Тани Владимир Котковлэн но, со гожъяськон удысын пиналъёслэн нырысетӥ эшсы но дышетӥсьсы луэ, шуныт малпанъёсын гинэ герӟаськемын Выль ар, Тол Бабай. Ой, чебер тон, Тол Бабай, ой, чебер тон, Тол Бабай, кампетъёстэ бызьыса вай, кампетъёстэ бызьыса вай. Мон тыныд кылбур мадё, мон тыныд кылбур мадё, тон мыным кампет сётод, тон мыным кампет сётод. То есть вашкала дышетскисьёсмылэн гожтэмзы на, и мон кудӥз кылбур яра, солы кырӟан гожтӥсько. Мон оски, кема малпасько, кема оски Тол Бабайлы, мон, может, али но оскисько, малы ке шуоно, со мылкыд, мылкыд, мылкыд сётӥсь адями Тол Бабай. Оскисько мон солы. Тол Бабайлэн Шарканысь резиденцияз пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь гожтэтъёс вуо. Ӵемысь пиналъёс мылкыдзэс кисьто. Вань быдэ вуэм мурт но. Якшур-Бӧдьяысь гожтэмын. Мультик «Суро куӵо ремикс». Гожтӥз сое, гожтӥськиз со Естэк Сергей. Мынэ ӵушъял тэлетӥ немецкой каскаен. Кышкемыт-а, малпаз ӵушъял, сӥзьыл нюлэс, ӵуж но горд буям куаръёс пыд улаз небыт куашето. Выжыкылъёсты 25-тӥ шуркынмонозь возьмало, собере вормисьёсты ялозы, ӧтёзы куное. Ӵапак со дырлы Тол Бабайлэн резиденцияз ваньмыз дась луыны кулэ, али татын уж пӧзе на. Но выжыкыл шӧмыз та интыын али ик шӧдӥське ни. Нужно понимать, что в июне прошлого года здесь не было ничего. Это было пустое место. Вормисьёс пыриськозы выжыкылъёсысь геройёс Тол Бабай дорын куноын улосвыл фестивале. Со толсурлэн шораз ортчоз. Устюгысь Дед Морозэн ӵош дорамы вуоз бигер Кыш Бабай, Кировысь Кикимора но мукет тунсыко персонажъёс. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Пумиськом ӵукна. Ӟеч луэ.